Kuv nqa cov poj no tuaj saib kuv tus hlub es, vim tias kuv tsis tau pom nws ntev lawm, kuv xav muab nws xuas thiab muab nws mos koj pom ntsev. Tiag tiag los? Tiag, koj yeej tsis ntseeg kuv los ntsej muag, koj paub tias kuv hlub nws heev, koj paub tias nws zoo nkauj heev es plaub ntev yuav yog tsis muaj txha, koj pom. Koj hais tias nws zoo nkauj tas siab tag nrho es koj hais tiag los koj hais dag na? Tiag npawg. Yog hais tias koj hais npaum li koj ces koj sim mus pem bank seb peb yuav coj nws tawm tuaj nrog peb tham lus seb nws puas yuav zoo ntxim li koj hais na. Peb tag nrho ntawm no mam li saib seb nws puas zoo nkauj npaum li koj hais. Yog kam ces mus nkaum peb pliag tso. Cia li ntawd mus, ho tsis mus. Yog tias nws twb mus lawm ces peb coj nws tus hlub los rau peb saib tam sim no, tsuag tsuag nws los lawm, ho tsis muaj tes qhov no nrov. Nyob zoo Maiv Kub. Nyob zoo Ntsia Li. Es kuv hnov hais tias koj nyiam kuv tus tub es kuv tus tub Noodle es nej ob leeg sib ntsib qhov twg tuaj na? Hmoob.siab.com. Yog li koj los es ua cas koj ho tsis nyiam kuv koj ho mus nyiam nws no yog? Nws ntxim hlub zoo nraug thiab muaj nyiaj thiab qau medium. Yog li koj xwb los Maiv Pov? Es koj puas xav tias nws yog number ib mas? Koj yog lawm. Tab sis kuv tau qhia koj dab tsi? Dab tsi? Yog. Koj xav qhia kuv dab tsi? Kuv yog poj niam txiv Ntsia Li. Es koj yog kab thuam los? Nws hais Hmoob.siab.com na, nws xav pom kuv lub cev tsis muaj txha thiab tsis muaj mis tsis muaj dab tsi na tias kom ntsib kuv xwb. Ib pliag no kuv mam li coj kuv tus tub, coj nws los saib koj thiab coj nws los muab koj xuas, koj puas xav li cas na, ntsej muag kab thuam? Kam kiag. Yog koj kam lawm ces los, tsis los tsis coj los tam sim no. Me tub, los saib nws seb, los lauj. Lub pas koj zaum tso. Wow, tsam hnub no koj zoo nkauj lawm. Koj tuaj saib kuv los kuv nco nco koj heev, koj mus nco kuv Maiv Kub los ntsej muag teb kuv na. Tub, kuv tsis yog Maiv Kub, kuv yog Maiv Tub os. Es koj hais tiag tiag li los? Ntsia Li, Ntsia Li, Ntsia Li, Ntsia Li.